Salut diolchol a donema d'ento lagad. Da eul an doser skignet der e kendalc'hi mirio da gozial deus an diesterioù da gavout trawalar a skolerien evit an entennoù duyezek. Irio vo klevet testenitud a oa var ar vicher a goz divizet chomaza, met da genta, setu zel var ar c'heleier. Qu'est-ce qu'il a celui-là? Il a peur, il a peur. Deski da lakad ar gaouz var ar feulster a enep d'ar mechet hag e diabarz ar familioù. Setu pal an atalierou be lake des plas ar zizunman e hospital Kemper. Labour kaset da ben dorn a dorn gant micho rien niechet, kevredigechou a strolegechou hag a rank padout aed ar bloaz. Bemde, ret komz deus an raze, pegur bezo c'hoaz tut ne veizon ket pegen grevus. Pa ve sonjet ez eus kan nao plach a daougen a zo maro e daouvil pem var nugen e o spontus. Hag assemblez eo eto ima ben. An hospitalioù zo unan eus al lerc'hioù a rank digemer ar feulsterze. E ini Kemper ez eus ur vedicinez arbennik da jilaouz ar mechet hag ar vugale. A stumet evez ar vicherou rienal tamm. Rag ne baouez ket ar feulster, ur vez tremenet an dervez tourmet tre broadel. Diesterioù o deus an entennoù duyezek da gavout kelenerien. Der oa bet klasket kompren gwelloc'h ar gudenze, irio vo klevet trizen o deus kelenet e pad blavechou e brezonek a raok divizout chomaza a Chinj-Micher, pepini gant e a begou. Chanjet eo bet ergel al labour gant Gwenaël Segalin, pe skolerez e skolvam hag e skol tchendanderez. Siulor e oberman, pa vegret fromach. Trouz ar vugale a blijedi kaitou an skoleras. Bedo meus ket kembo de be an begred a labour se pat talzek la. Kain e bet, sur, met kolet eo bet ar youl geuti. Diez eo bout iunan bar ur jevrediger anera force avet chikour are a dreuskas ar yez. Te ket di de jonj penons ma gret traouf, a gervige, don drabanak, ne ket an traou aro, da me jonj, oui, d'ar brezonek, ma veke kle brezonek, ne bler ebet, ma ne veke gwal e brezonek skrive ne bler ebet, e ster brei ster de pezaran. Oatche posub dei ken derel ar vicher ken pinvidikse, ma eo trenk ar speret. Gwellor eo dibab, un ent dizanvel. Pes me c'hoant benefin, vekereti zenti deus denebe. Pes n'ket fall. Ad kaout i frankis a oa a bouez avet 800 diboa ie. Setu pera ken deus suitet an deskadur e stad avet dounet de vout levraou e ger avet ar vreon e gerien. Iskian prenet evel skoler a chom un avoren gloazus. Pa eru vese ur skoler divezek a greiz tout, ba evit bezañ digemeret, a doaz tourm, quoi. Aliez mat vije brezel, pegur oa belaredim, bah oui, mais oui, zo vont da lerez skoliri, et vel just, quoi. Alors, pez ne oa keguir tamm bebet, pegur ne ket meus enten, eus mont bet avelet, quoi. Mais bon, gant ze, oa gwelet fall a war, quoi. Aliez mat. Salut der! Un abeg dizanvel avec kavet gedemi. Hi, a gendal da labourat ged ar skolidi e breonek evel komzourez an diavez ged ur gevrediger. Met aveti e oa restart al labour. Red e gortoz niver a vugale ve galout kaout en digeradur. A neuze bar skolioù bihan, ze adalv e vo genit ar evi en tout petek ar SCM1, quoi. Hag ze zo ur sapre labour benafin, prienti vid an ol, a be an kat de gas an trao vid an ol pad an deouez. Ze dalv an deouez ep troc'h, hag an deouez o redek ataou, evit galout don a ben, d'ober da vicher, quoi. Divezek peget e kresk beple an niver a skolerien o tuitat an deskadur e stad, rever studiaden be savet ar blepaset e ve pevar dregan da triugen aneo o deus sonjet roain o dilez el dija.